mina olen Ivar, olen abikaasa, uhke isa, spordientusiast ja piirkonnapolitseinik. Minu tööpäevad on väga erinevad ning tegutsen mitmel rindel. Teen ennetus- ja teavitustööd, lahendan inimeste muresid. Parim osa minu tööst on see, kui pingutused kannavad vilja. Töötan selle nimel, et linnaruum oleks meile kõigile turvaline. See on tõelise tundega töö.